Dem can support wi culture, wi economy. Yeah, man, big up unu self, yuh know, people. And see di police over deh so, Coast Guard. Yeah, man, it's a good look, people. Yeah, man, right now, a big rain a fall. Rain a dew. But mi love this. I love the weather. I love this. 'Cause the place was so hot from wi deh. Thank you, Father God, for this weather. You done know this a Yannick Carmen Diva, big up to Dex Media. Keep it locked. Alright, see di people, see wah a gwaan, yuh know, rain a come a Port Antonio. But mi still a show unu wah a gwaan inna di town same way. Because one ship deh over di old marina. So mi waan mek a video and show unu how di old marina look wid di video, di ship. As unu can see, di rain a fall. Mi know seh unu like dem type a video still wid di rain a fall. Alright, yuh see from di market mash up, people. Over deh so, most a di people dem deh now. Over deh so before yuh reach over di old marina pier. Up deh so yuh have farm building. So wi a go over di marina. See wid di people, yuh see it? Yeah, wi a go over di marina. Errol Fleming Marina. 'Cause there is a big ship over there. Mi a go show unu wah a gwaan fi di big ship. Yeah, man, so just stay tuned. Remember to like, share, and subscribe. Wi a start to drop video more regular now, yuh see it, people. Yeah, man. Mi camera mash up, and mi phone mi haffi use now. So anybody out there woulda waan do a likkle donation, mi woulda really, really appreciate it. Yuh see it, people? Yeah, man. See di people? A long time Portland nuh get no rain, yuh know, people. But right now, yeah, man, right now, a big rain a fall. Rain a dew. But mi love this. I love the weather. I love this. 'Cause the place was so hot from wi deh. Thank you, Father God, for this weather. Yeah, man, I love this weather. This weather is so good. Fall, rain, fall. Alright, see, alright, people. See di ship deh? See di people? Yeah, man, a ship has landed right here in Portland. So before mi go to di ship, mi a show unu wah a gwaan fi di sign. So this is Errol Fleming Marina and Boatyard. Yuh see it? Yeah, man. See di people? This is the beautiful ship that has been landed. See if mi can zoom up. Yeah, man, this is the beautiful ship. Yeah, man, it's a good look, people. Port Antonio, as always, this is always a destination for a ship to be landed. Yeah, this is a popular location. So see di people, people dem deh over deh so. Yeah. So they have, I think they have a, so right now this is very good for Portland. They done know seh tourists inna di place. So at least then we can buy some stuff. If yuh understand wah mi a seh. Dem can support wi culture, wi economy. Yeah, man, big up unu self, yuh know, people. And see di police over deh so, Coast Guard. Yeah, man, it's a good look, people. Good, good look. Right here in Portland. Yeah, man. So yuh call dem ting deh weh in front a di ship? I think they are yachts. Yeah, yachts. Or big boats. Yeah, man, big boats. Yeah, man. Please, guys, remember to like, share, and subscribe. Dex Media. See it yah, Molly, then watch on a Dex Media. Maddest set a quality dem. Tek yuh picture dem, yuh hear dat? Yeah? Basics pon di toll and it can't stop, believe. Alright, see, alright, people. See di ship deh? See di people? Yeah, man, a ship has landed right here in Portland. So before mi go to di ship, I show unu wah a gwaan fi di sign. So this is Errol Fleming Marina and Boatyard. Yuh see it? Yeah, man. See it deh, people? This is the beautiful ship that has been landed. See if mi can zoom up. Yeah, man, this is the beautiful ship. Yeah, man, it's a good look, people. And Port Antonio, as always, this is always a destination for a ship to be landed. Yeah, this is a popular location. So see di people, people in deh over deh so. Yeah. So they have, I think they have a, so right now this is very good for Portland. 'Cause yuh done know seh tourists inna di place. So at least then we can buy some stuff. If yuh understand wah mi a seh. Dem can support wi culture, wi economy. Yeah, man, big up unuself, yuh know, people. And see di police over deh so, Coast Guard. Yeah, man, it's a good look, people. Good, good look. Right here in Portland. Yeah, man. So yuh call dem ting deh weh in front a di ship? I think they are yachts. Yeah, yachts. Or big boats. Yeah, man, big boats. Yeah, man. Please, guys, remember to like, share, and subscribe. Dex Media. Alright, see di people, see wah a gwaan, yuh know, rain a come a Port Antonio. But mi still a show unu wah a gwaan inna di town same way. Because one ship deh over di old marina. So mi waan mek a video and show unu how di old marina look wid di video, di ship. As unu can see, di rain a fall. Mi know seh unu like dem type a video still wid di rain a fall. Alright, yuh see from di market mash up, people. Over deh so, most a di people dem deh now. Over deh so before yuh reach over di old marina pier. Up deh so yuh have farm building. So we a go over di